សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel Dara យិនម្ដងទៀតជា channel មួយដែលរៀនភាសាខ្មែរប្រជាជនកម្ពុជាបានសម្រេចផ្អាកការប្រារព្ធពិធីរំលឹកខួប69ឆ្នាំនៃការបង្កើតបកនេះដោយយកឱកាសនេះដើម្បីប្រមូលផ្ដុំការខិតខំដោះស្រាយផលវិបាកនៃជំងឺ COVID-19 ខណៈបកនេះកាលពីម្សិលមិញបានសម្ពោធអគារស្នាក់ការកណ្ដាលថ្មីដែលចំណាយការសាងសង់អស់ជាង$30 លាននេះបើតាមសារលិខិតរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនប្រធានគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាក្នុងលិខិតចុះថ្ងៃទី28មិថុនាម្សិលមិញលោកហ៊ុនសែនបានថ្លែងថាចាត់តាំងពីបដិសន្ធិនៅថ្ងៃទី28មិថុនាឆ្នាំ1951មកគណៈបកនេះបានប្រកាន់ខ្ជាប់នៅគោលបំណងរបស់ខ្លួននោះគឺការប្រមូលផ្ដុំកម្លាំងគ្រប់ជនជាតិកម្ពុជាដែលមានឧត្តមគតិស្នេហាជាតិមាតុភូមិស្រឡាញ់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងសន្តិភាពដើម្បីរួមគ្នាជាកម្លាំងរំដោះប្រជាជាតិឲ្យផុតពីការឈ្លានពានការត្រួតត្រាការជិះជាន់ធ្វើបាបគ្រប់បែបយ៉ាងការពារសមិទ្ធផលសង្គមនិងកសាងប្រទេសកម្ពុជាមួយឯករាជ្យសន្តិភាពសេរីភាពប្រជាធិបតេយ្យអព្យាក្រឹតនិងមោទនភាពសង្គមការរួបរวมនេះធ្វើឡើងដោយមិនប្រកាន់ឋានៈជីវភាពដើមកំណើតជាតិជំនឿសាសនានិងអតីតកាលលោកហ៊ុនសែនបន្តថាចាប់តាំងពីឆ្នាំ1979មកដែលមានរយៈពេល41ឆ្នាំបន្ទាប់ពីបានសង្គ្រោះជាតិពីរបបប្រល័យពូជសាសន៍ពលពតគណៈបកនេះបានឆ្លងកាត់ឧបសគ្គរាប់មិនអស់តែក៏សម្រេចនូវសមិទ្ធផលប្រវត្តិសាស្ត្រយ៉ាងច្រើននិងបានធ្វើឲ្យកម្ពុជាបានសន្តិភាពពេញលេញមានឯកភាពជាតិនិងឯកភាពទឹកដីគណៈបកនេះក៏កំពុងឈានទៅមុខប្រកបដោយភាពជឿជាក់លើមាគ៌ាសន្តិភាពប្រជាធិបតេយ្យនិងអភិវឌ្ឍលោកថាគណៈបកនៅក្រុមលំដាប់ថ្នាក់តែងតែប្រារព្ធពិធីរំលឹកខួបនៃការបង្កើតបកនេះជារៀងរាល់ឆ្នាំដើម្បីចងចាំនៅគុណូបការៈរបស់យុវជនយុវនារីនិងអ្នកស្នេហាជាតិគ្រប់ចំនួនប៉ុន្តែឆ្នាំនេះមិនបានការប្រារព្ធពិធីរំលឹកនេះទេលោកហ៊ុនសែនថ្លែងថាប៉ុន្តែនៅក្នុងឆ្នាំនេះអាស្រ័យដោយសហភាពការជាត្រូវប្រឈមនឹងការលំបាកថ្មីដ៏ធំដែលបណ្ដាលមកពីជំងឺ COVID-19 ដែលកំពុងរាតត្បាតជាសកលនៅគ្រប់ប្រទេសនោះគណៈអចិន្ត្រៃយ៍នៃគណៈកម្មាធិការកណ្ដាលបានសម្រេចផ្អាកការប្រារព្ធខួបកំណើតគណៈបកនៅក្នុងឆ្នាំនេះសិនដើម្បីប្រមូលផ្ដុំការខិតខំជំនះដោះស្រាយនៅផលវិបាកនេះលោកហ៊ុនសែនក៏បានសរសេរនៅទំព័រ Facebook របស់លោកថាចាត់តាំងពីថ្ងៃបដិសន្ធិមកគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបានឈរនៅខាងមុខប្រជាជនផ្សារភ្ជាប់រួមសុខទុក្ខជាមួយប្រជាជនពុះពីជំនះគ្រប់ឧបសគ្គហ៊ានធ្វើពលិកម្មអត់រុញរាដើម្បីកម្ពុជាមានឯករាជ្យសន្តិភាពសេរីភាពប្រជាធិបតេយ្យអព្យាក្រឹតនិងមោទនភាពសង្គមកម្ពុជាបានប្រែក្លាយ Cambodian People's Party has proposed the 39th commemoration of its founding and will instead use this opportunity to mobilize COVID-19 efforts. Party President and Prime Minister Hun Sen posted on Facebook on Sunday. Hun Sen wrote on Facebook that since 1979, 41 years after Cambodian liberation from the Khmer rule, the party founded in 1951 has faced countless obstacles and achieved a great historical result for peace, national unity, and territorial integrity. He said the CPP celebrated its anniversary every year to remember the fight and patrol. But this year, due to the global COVID-19 pandemic, the Central Committee decided to suspend the celebration to mobilize efforts to resolve the consequence of COVID-19, he said.
Hun Sen also said on his Facebook page that since the creation of the CPP, the party has been standing for the people, connecting with them, overcoming obstacles, making selfless sacrifice for Cambodia's peace, freedom and democracy, neutrality and social progress. Cambodia has transformed from a field of genocide and a battlefield of chronic war, national breakdown, and access to a land of peace, unity, freedom, democracy, rule of law, and development in a field, he said. The CPP also inaugurated its new $30 million 5-story headquarters on Sunday, which raised a few eyebrows for its grandeur and cost. Also, not everyone is happy with the completion of the $13 million headquarters which coincided with the party anniversary. Hun Sen has said the CPP will be around for a long time, and the headquarters is a reflection of the 50 to 100-year plan that includes infrastructure and human resource training for long-term leadership. But Cambodian Institute for Democracy President Pa Chandran said the CPP massive building represents the party wealth, not that of the country. He said it has now reached a stage where the party is rich and that kind of money should be spent to improve building and health center in commune to meet the people's needs. Chandran said it can be a situation where the rich keep getting richer and the poor keep getting poorer. Social analyst Ms. Nay said there is a lot of discussion on, and some foreign diplomats say that in a democratic country, there is no display of a large building. This is seen only in China and North Korea, where the party has the build large building to show off. International Relations Institute Director General Kin Pia said that the decision to suspend the anniversary was the right thing to do in terms of preventing the spread of COVID-19 and conserving resources. As for the CPP headquarters, he said that it was common for a party to have a long-term vision of leadership. The criticism of the construction of the headquarters in comparison to state building is not correct, because it was built from the party fund, not the state budget. He stressed about it. ពីវាពិឃាតនៃរបបប្រល័យពូជសាសន៍ពីសមរភូមិនៃសង្គ្រាមដ៏រ៉ាំរ៉ៃពីការបែកបាក់ជាតិនិងគំនរផាសផង់ទៅជាទឹកដីសន្តិភាពឯកភាពសេរីភាពប្រជាធិបតេយ្យនីតិរដ្ឋនិងអភិវឌ្ឍលើគ្រប់វិស័យ